Аллергийӕ кӕмӕ ис, уыдон сӕрды ӕртыккаг мӕй сӕхиуыл уӕлдай тынгдӕр банкъарынц, уымӕн ӕмӕ августы амброзийы дидинӕг калын райдайы. Зианхӕссӕг зайӕгой скуынӕг кӕныныл архайынц Дзӕуджыхъӕуы префектурӕтӕ. Хӕмпӕлгӕрдӕг ныккарстой Плиты Грисы номыл уынджы дӕр. Амбрози зиан хӕссы куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уый тыххӕй йӕ аиуварс кӕнынмӕ уӕлдай цӕстдард ис. Горӕты зианхӕссӕг кӕрдӕг кӕм зайы, ахӕм бынат чи фена, уыцы цӕрджытӕн сӕ бон у бадзурын администрацийы колл-центрмӕ номыр 30 30 30.